Bonjour, bonjour. Mbala misy mikaiky tegna nafa amin'ny en direct. Bonjour, bonjour antsika jiaby amin'ny réseaux sociaux. Bon, otrik'andre mbola vitsy mbola 100 mizaha. Il y a 1 minute 100 personnes déjà. De araroty keketo. Za dila tia bango magnanto. Tegna hoe tiako zegny bango karaha ty ataoko zeto. Tsy zovy nagnalisy tô fa coiffure malaza antsoeka ho antsika mandalo ontsui. Mandalo avy amin'ny tsara taly chez Parna en mode bête. Izy nagnan'izy tô. J'ai rien commandé, hein. Toi, des fois, il y a une banque tiako de Nathan, je suis vraiment satisfait. Tiako bemi, tu t'es un tiako. Il y a une tika, tu as vu ma vidéo, tu as des femmes, tu as vu zéro chimza, me disait, la femme a rien. Ça, je t'ai pas donné suivi. Je suis en direct, les filles. Acho minha bolo maromaro, mizaha, aveza manomboko. Fallait venir tourner. Léon Léolofa, Madarfo, qui même pas sort. Enfin, tu vas voir une arrêt cardiaque, quoi. Cynthia, avez-vous... Enfin, il y a une question, on arrête à mi sondage natako et mi se lève à 10h. J'assure que je suis tarania. Ida, coucou maman Judel, coucou Ida. Yvette, Mariem, ah, toi, bah oui, mentionné dans mon diable, investi. Marie, bonjour Doukwel, bonjour Marie. Partagez les 26 ans, je me dis, Marmarol, Miarka, Maïta, Faïstiche, donc là, va béoué. Tandara midi 14h, je me dis, Makena, in Ramandal, madame, ah. Marfek Ramandalu, Makena, ouais, t'es un mar d'alliage avec me lever, n'a pas tout fait, China, parce que ça, c'est comme plus bras, attaque à gauche et droite, comme si chaque problème de. Là, vaut 1000 personnes, ça fait ma nombre. On fait 500, donc faites la 1000 là. Bonjour, Malo, ma soeur. Tini Balo, bonjour. Elie Loïc. Encore bravo, boss. Yes, Loïc. Loïc, Nafnaka. Loïc, Aléfa, animateur Aniantui, le meilleur. Bonjour, Mbameza, j'ai dit, ah, c'est un animateur Moussare, c'est un animateur Kajumare Biti. Kajumare, Zenye Melissa, Viavi, Chimiet, Mahera, Armahe Mari, Famarul Malenza Mahezude, je m'en fous, Mahe Mari, et je suis fière. Modeste, signifie la chilita. Quoi, bonjour mon amour, bonjour, Modeste. On a charni à Rosata, Mrajabniza, Taktakino par-ci, par-là. Bonjour, madame meilleure dans le monde entier. Oui, Isbakaïm. Mélanie, bonjour, tout DJ Max Ayou. DJ Max Ayou, c'est mon frère, Manchara. Salam à tout le ouais, Karakour, mon frère. Ida, bonjour Zouk, la magingue. Ida, il t'a commenté à Nan, j'aime bien, merci beaucoup Ida, merci. Zane, il t'a commenté à Nan, bah, Namis Chuvo Valfa, Zama Makdiab, Mamakde, merci Ida, ça vient vraiment du cœur. Makena, Borke Wanye di Iziu, alors pour Makena, Ena, Vadin Jambre de Mariena, Bolam Tinratim Paginat. Yao Olon Aventana. Merci Stéphanie Maïva. Aszan, Igniam Ninguzis Pierre. Merci mon frère, toi aussi, Itakonom Yarza. Merci beaucoup mon frère, même si tu n'es pas à mes côtés. Merci. Bonjour Sakuma Princio, bonjour. Stéphanie, bonjour, bonjour. Zama ita commentaire à Diaby, Zuna de Mangan contre Zare, les Makati Azare, ita commentaire à notre Diaby. Des egmatonga nare, Mr. Did, qui n'a pas Lohana, mis commentaire à me toucher Zare, me soutenir à Zare. Merci beaucoup. Meilleur dans le monde entier, meilleur. Bon, à les fascisants et d'acham de mille, les effets, la salle à valoir, les vingt-quatre, les fascisants, grâce à crédit, de Atum Kona. Oui, nanan kori, ça tient marbe, doute un peu de oui. Pourquoi du coup heli nahazo contrat tamni chaîne CA? Oui, pourquoi? Bon, avec. Les gens zare ko fande tanto ouais. Ande Madagascar, zare fa prévu zare chintonda coiffeuse à Vienne. De sûrement zare na untani ni za sur réseaux sociaux. De et za famille volant am tika diab.
na ino asatana na ino asatana, là je vais commencer à faire ça. Za zegny tsy de nagnisy importance n'izy io fa manomboka zay za mbarako re manomboka za tonga Antananarivo walay bilay za tonga Antananarivo. Je veux me concentrer sur Instagram. Facebook zegny amindrô tsy dikany. C'est rien le Facebook, ça compte pas du tout. Atika font 4, 7, 1 million de vues, zengwe. En Facebook, mais pour eux, à l'international, ça compte pas du tout. Instagram, c'est important à me. C'est quoi ton compte Instagram? Il nous a posté na wine. Enfin, il y a Facebook, même si tu as 1 million d'abonnés, ça compte pas pour eux. C'est important, fait. Des zarena untani. Oui, ils étaient tout en train vulfa. Il y a des comme des artistes célèbres, tout, mila pangan, vulu, tonga, no sibe. Zemitad. De marmal kofura na lefa, tamjari time. Arunara chisa zirek. Il n'y a pas que moi. Fa nar na lefa time. Fa heureusement, zarena me contacte ça sur WhatsApp. Sur WhatsApp. De quase na rehun ore miza somaro misy viavy lavalava raiky ni publique kainy assistante nas personnel zigny tegna le miaraka aminazy le karaha hoe ohatra zazeto zany za mandeha misy Tinay misy Benilta raha karakaraha zegny olo zegny olo ko malaza tsy alany izy igny le olo tsy miala marikitry azy le migérer raha jiabinazy de igny ni contacte za sur WhatsApp satria heureusement Dieu merci en Facebook enagna re ko miza direct afaka mandefa message sur WhatsApp des pages Facebook amzay ni diranjare WhatsApp de nandefa message izy za ka gagreta am numéro +1 check zany hony États-Unis sauf toza andro imagine ko olo tam coiffure ko ta tamin'ny andro za nahazo message io olo tam coiffure ko ta nahita za gaga sady tetro hoe za boka prévu zay iaraka am tobily andeha somaro za hitako tara cliente na jiaby tara zany efa plus ou moins nagnamboatra saigny hoe mety ho tara somaro mety ho tsy ho loso raha karakaraha zegny aby afata agnatin'ny saignenahy de avy aminjay za fa tsy tehatra am coiffure ko za mo hitanare na publication regny za vonandray olo nagnino tam coiffure ko tao de mbola mikoragna am regny zay prévu andeha de tobily nandiananay ko taraiky be voyala magnino machin de fa nagnamboatra saigny andre cliente tsika igny amjay za mahazo message à 9h maraindregny za mahazo message hoe zay mitady coiffure le 5 et le 7 za zay fa magnano izy traduction fa za tamizegny satria lavalava message njare nare misy traduction des amjay zegny nampiasa zigny namaly za avy te réseau de nagnanjany nahazo message za à 9h de nikoragna zay nifamaly koragna nagnandefa prix zare tegna enare za avy Antananarivo za ande Nosibe eky za tsy maintsy angala avion na me za ko prix zare tegna tsy somanjaza tegna hitako hoe international za zany hatry zay nagnanaova coiffure tsy anazo contrat nagnaniny ravoravo baka antenako hoe sady voafidy le salaire il est bon de te za niaraka taminao jiaby nandiniky eto maloha misy madame zegny capture eky agnarana zegny fa tsy niao juste tsy tsaroako agnarana azy misy madame miasa amin'ny ramady zay Maroantsetra tamle zay nandeha Maroantsetra igny izy nikarakara billet d'avion nay de izy fantsoviko za ko fa mitady billet d'avion moramora andeha de za matetiky magnantso atsofa mba misy le pour promotion je sais pas quoi na vol national matetiky misy zigny le mbo économique sady mba moramora de nagnantso azy za naontany manakory za io za mila mandeha Nosibe ike io za mila fière de toi belle madame Routchman Zia Delano merci beaucoup rangonaka merci amiranare merci amradiaby tegna mbaloa veta matavy agny mbala andalo aminare merci beaucoup madame Routchman de Instagram ampiasaigny koa mila international bah oui la fille izy fa nivolagna take bah oui za manomboko am latsinainy re mahita sariny coiffure jiaby taly jiaby vitaka mandalo am Facebook mandahy amin'ny Instagram obligatoire tsy maintsy mbola tsara non ça va enlève ça rek zay via
Yeah. De toizako le tantara mikasiky Shenseya. Shenseya. Toizako. De avy aminjay mitady billet d'avion. Ozy izy madame désolé zanako. Ozy izy fa feno izy vol jiaby. Telo vol niala tamindany. Mety na tsara za misy olo lista d'attente niaraka taminahy le zalahy telo zay zahay jiaby ta l'aéroport tarô fankahita tarô. Ni forcing des aminjay ni fampikoragna manankory tonga avako Nosy-Be le 4 za tsy maintsy tonga le 4 parce que le 5 zahay efa miasa ni tad rango 10 heures za nahazo 9h30 de kofa nagnanigny nitady tous les moyens andiana feno mandeha fogna tonga ro à l'aéroport agnano ihiditry agnatin'ny liste d'attente de omjay mitady moyen andiana tonga à l'aéroport midi vol telo mandeha misy midi et demi misy à 13h comme araiky de 16h20 vol farany mandeha Nosy-Be za amjay tonga tary rango midi nitry agnatin'ny liste d'attente le voalohany tara nitry agnatin'ny liste d'attente le faharoa feno koa zare jiaby tsisy olo tara vol tsisy nino le farany amjay 16h20 te za misaotra Moza Air Moza vadiny Arisy igny nagnampy za izy miasa l'aéroport izy amjay nivolagna hoe y a pas de vol fa juste business class place misy farany koa zanare ony zanagna story hoe business class baby zany story natako za nahazo billet d'avion tellement j'étais contente isorako Moza igny mbola nahazo place raiky za tam business class dernière minute za nahazo izigny dernière minute za nahazo izigny azo igny nandeha Nosy-Be tonga Nosy-Be za ka tsy anditretre aminjare hoe za tsy zao tsy fata de tonga ta Nosy-Be za zegny efa tagnatin'ny saignenahy hoe andegnany volo anazy anare mieritreritra za sur réseaux sociaux hoe za magnano légende naka je suis meilleur dans le monde entier nananina j'ai pas peur mo za ze tsy atarotro hoe asa tsy zatra mampiasa postis tsy manjary olo io asa misy postis za tsy ary tandavitry olo ke aminareny mariny j'ai jamais voyager à l'extérieur de Madagascar. Madagascar fô nisy da na Comore tsary hitako na Mayotte tsy hitako na La Réunion tsy hitako na Maurice tsary nidiaviky Ambour za ambarako re hoe manankory postis misy aminjare États-Unis oagny est-ce que misy postis vrai cheveux misy nino manankory mesh MPC za zatra meshiny Beolirika enagna meshiny Darling postis ena magnino za mipaniky Ambour za fa agnatin'ny saignenahy fogna zegny ndraiky moraly enagna hoe moraly enagna fô zany hoe ino raha tsy voaboaka ko raha volonjovy loatra mbala volon'olombelogno za tsy maintsy haiko fogna zany na ino rangatany moraly enagna zany igny agnampakarako moraly enagna isaka za mandiniky zy zany andegnany volo za mampakatra moraly enagna hoe zany niany haiko fogna ko tsy raha hoe matériel anahagna tsy ho voaboaka tsy tiany ohatra postis enahy tsy tiany fa izy ko mbola raha commandiny mikasiky volo niany za tsy maintsy hoeko fô moraly enahagna igny agnatin'ny saignenahy agny moraly enahagna igny de tonga teto za fa tsy sa miditra agnatin'ny lohanagna na hanigny tsy miditra fa za zegny tafandiniky hoe hino au final bango andia commandiny ologno tô hoe karama tsara fantegna zegny amboro ka au final zegny tsy tiany zegny le raha tsy ampiasainy antegna igny na janony za tsy mila io ambila fogna mety antegna mety payeny fogna na fa tonga ty fô volana fa za tsy ara iasa amina zanona tonga za tsy sary nasaky nagnano publication hoe ino raha diako ta Nosy-Be fa nagnano hoe somaro ka kofa tsy mireissir ao za nagnano publication fa ekentegna hoe namonjy somaro zany nagnamboarako saignenahy amin'ny moraly enahy ambadika akagny za tsy nasaky noeraoera andeha volo nanana karaha le fatako ake andeha mpagnano formation za matoko tegna be za hitanare tsary nipoerapoeranazy za ta l'aéroport nangala avion olo agnatin'ny business class za igny nanjonigny karaha olo naty volana ampiasaigny nanjonigny te za tonga afa za nitratra tamin'ny ziligny edy za hitanare hoe nivolagna hoe tonga Nosy-Be. On continue. Teo amjay za mandeha message hoe amfiry volanko za magnano am message zay mikoragna amin'ny le madame assistante nazy hoe amfiry za tonga mandeha magnano volo nazy za niaraky izy tonga baka za fa maregny rumeur hoe iolo zegny tsy tiany legnalegna sary hôtel tsy mety aminazy
za nahay ambory fogna rumeur regny amin'ologno tsy aminazy tsy amin'ny organisateur na tsy amin'ny organisatrice fa rumeur regny nahay ambory fogna za tegna sarotondraho zaholo zany agny maty zaho zahe anankory nefa za zegny eto baka mbala misy olo magnambanibany artiste mitovy amin'ny artiste Madagascar magnino ketrika zeo za tana zany raha magnandregny amin'ny commentaire zany za fa misy ndraiky tsy mamaly tellement zegny hitako bety loatra aminaha zegny mahatonga za fa tsy mamaly de nanjonigny za higny tena rendragny nisy olo nagnandefa message na doko lefa nosy be zay hitany volaniko tsy mandray hoe nefa za zany mbala agnatin'le méditation nahy mandiniky hoe hanankory sy manankory za tsy mandray hoe nare fitiavako tady volana fitiavako taly avy tsy nasaky nandray clienty te nanjomoko ino raha ata avy aminjay defa message koa zare hoe zay mila anao zare à 19h fa zay mbala andeha sortina bateau 19h fa misy changement de programme zare fa zay mila hagnano dreadlocks le locks comme message zare locks agnano tsy nagnano dreadlocks mo zay mila locks karatina le fanjare sary zay magnamboary magnani 15 manankory ko za hagnano dread za tsy tonga dia atamy volo anazy zany le mazatra antegna ankoatra lefa pref lefa vita vakany le vidintsika amin'ny sachet regny hoe antegna ko le amboatra izy amin'ny tagnana afa izy amin'ny volo anazy tefa antegna magnamboatra de naza avec aminazy hoe magnino za mo izy ko direct ataminazy non ça prend beaucoup de temps izy amboary oviagny de tonga to zahay mameta zay izy ana mametaky izy oza raparapa za higny nagnaboaka seze nagnaboaka ino namboatra azy za mpagnamboarana azy ke zany mbory afaka capturé ke aminare zay olo narikitry za ke nahita hoe calme ozy parina zeo izy ni assisté za moteo de heureusement amin'igny koa za hagnano bangony afa bangony mamano washera vadiny wawa izy hitanare tam'le ouverture igny mbola vitako satria igny ça prend pas beaucoup de temps et c'est elle c'est madame Wawa et za tsy maintsy nagnano vita bangony de Léo Dal teo nagnano maquillage coucou Léo toi aussi anao afaka me témoigner de na regny za handeha hagnano volo anazy na zany volagna am Léo azambarana holo Léo tsy kandeha hagnano zany za anaha hiaraka aminaha zare tsy nila mpagnano maquillage fa andeha hagnano volo fa ozy Léo za mba hiaraka azoko manankory tsy magnino allo volanko atsika samby mitente rizikinazy samby mizaha rizikinazy au cas où izy ko fa mila mpagnano maquillage anambo fa eo vita volo eo atsika volanko parazara atsika zay nitratro volanko sa indraiky agnatin'ny tsiantsika jusque tsika maty tsy hitazo za allo tsika zandriko za to magnanjany za afaka nivolagna am Léo na mijanona za tsy miaraka amina za nantsovy zare zany koragna amina j'ai le droit de faire ça mais j'ai pas fait ça za mitsy nivolagna am Léo allo atsika agny samby mitente chance nazy samby mitente chance nazy au cas où izy ko atako izy maquillage na Léo magnano na maquillage vitako za volo nazy atsika roa za miegny igny expérience de ok ozy Léo samby hendrika baka zay sy Léo fite allo samby mitente chance nazy en occasion de hitavantsika izy en personne avy amizay sala tantaraziko ny tsy mora anazy tantarazy aminare io agnatin'ny émotion marigny vita igny namboarigny dread antegna doko mbala mavita vokany efatra efa mangataka sary zare alfa sary koa izy le vitanao izy hangala sary mizifo boka fa tsy hetany ampitrahagna azy apetrako ambony fandriagna apetrako ambony seza apetrako ambony nino tsy he karaha zay sary ilaigna izy agnatin'ny téléphone karaha mbo 17 Pro Max téléphone nanagna fa zay tany angalako sary karaha hitako tsy mety fo sary ileky non igny tsy zay za tsy elefa mandeha mivadiky antany hafa atsikongagna avy amin'ny hila sary igny tsy haiko feky zany sary elefako aminjare karaha hitako tsy mety afa-po za handefa i sary hoe karaha hitako atanjare non au final tsy mety aminay sary igny hajanony raha tana igny zany le mampambory antegna za nanaovako sary to atsanga naterigny ambony fandriagna atambony carreau atambony latabatra atambony seza tsy e kaikaiky alfasy fogna igny tsy magnino ozy ery Léo ndraiky parina sura reo zay sura azare tsy mila sary retoussegny zany hoe mba fa modifiegny tsy mila fa juste picture
aveo alefa isariny tsara zareo fa sloa helo zareo couleur igny ataovy couleur amina alefa zareo couleur ny volon'ny CNCA ataovy couleur mitovy mito za koa hitako tony any tony am za fa mesy to fogna koa amboarigny za zany efa magnano raha imprévu za zany tsy tivôlagna hoe tsy voaboakako izy to tsy aiky izy to alegny koa zigny vita azaho izy mila 10:40 7 heures zay natonga to de zay nagnano zigny rango 3 heures tsisy raha hanigny tsara nitry na motsina na iny ihany hotoragny eo zery parina tsy hanigny impidirina tsy magnano zany hony eo za fô ambla fogna za fa 7 heures zany tsy misy olo natintinagna papi 7 heures zany za vita 19 heures zany nahitavanare za igny zere are mbala mikritika andetiko ery sauce tsy vony manjany ambaranare donc za igny ta donc tsisy raha hoe te donc za nianjo mbôla fa nampanaoviko zigny za igny nianjogny ny terre za nagnino za voka nagnano raha jiaby tsy saky ny rahgn'olo tsy saky satria za fa tsisy le tombo zany tsisy le tany zany tonga tagny 7:00 coucou zare jiaby réceptionniste any Palm Beach anare jiaby tao miaraka tsy haiko misaotra anare koa isoragna anare jiaby nandre zay igny koa ikarakara sady mbona agnano mpandikateny sasany satria na fa izy it's good antegna igny efa agnatiny amboriagna izy manokatra vavanazy entegna igny ambory hoe tiany marigny mo izy to sa hoe nohon'izy mengitra antegna akeo hinenagna hasantegna ratsy hinenagna ino mety haleny fogna izy to antegna zany tsisy raha tsy za zany hoe tsisy raha tsy nampambory za tsisy raha tsy nampaniky za antegna marigny fa tsy eboakako azy tsy eboakako olo magnodidiny za fa à l'intérieur de moi zegny j'étais vraiment agnatiny tsy fatokisantegna total fa moraly fô za hitanare keto za hoe nagnanjao de are mankalefaka za pourquoi t'es si fière juste 2 lox nampiasainy pourquoi t'es si fière parce que anare tsy niagny le expérience niaignako anare konty niaigny tagnatiny tebiteby niaignako parcours onahy jiaby andegna anaovagna izy anare hainare tsara hoe rariny na dokoeloko fiera tamy raha natana rariny na ko hoe nankasitraka olo jiaby ny participe tamy raha jusqu'izy igny vita bon te zahe te réceptionniste any Palm Beach izy izy mbola agnatin'ny salle de sport volagny assistante nazy fa aboa avy maloha igny boka le nampamboly lery le teo te za te parina telo zahe ty avy le assistante nazy le personnel anazy le mpikoragna aminahy igny nagnatony zahe take nagnatony te izy nagnazava hoe izy fa izy mbola agnatin'ny salle de sport volagniny fa izy tsy ela izy fa havy izy mipodeviagno izy de izy mizaha zeke nanankory tsara be ny ozazio zaho mo fa tsy zaho napetaka azy non izy tsy na mametaka azy fa zay izy tangala loxa tio izy de zahay fô mametaka azy sur anareo za tsy mety volagniko moko zaho mametaka izy volagny zare fa tena tsy mety zay fô mametaka izy ok de zare nandeny za hiloxa hely 10:40 nahy nalegny sary na tsy mbadimbadiky zare nangala sary nangala vidéo ambory edy koa za sady efa tsy agnapetaka izy avetony andro za ko mbala tsy tiany koa tsy aiky kirakorankeo za agnatin'ny saigninahagna de nenagna zare tamin'ny réceptionniste any Palm Beach lalahy zay landiko hely courage izy koa fa tsy tianjareo izy rango tantragno tagnena fa tsy nisy anjare nandeha tato fa zy mety ho tianjare de ery le okanagna mémoral zana calme mety ho tianjare fô havy izy en personne eto za mivolagna za te talohaka ambarako nareo mankalefaka hitanare le magnasary mahita star mahita Beyoncé magnano toragna mahita zegny hoe magnano toragna magnano zegny hony regny olo farany nankily fako hoe ino edy mahatonga anazy mahita Rihanna na mahita Beyoncé na mahita Nicki Minaj ino edy raha mahafoaka amy raha magnany olombelo ho zaha tagnatiny lohana hatry zay za mbala tsara nahita zare azona za nahita CNCA iwe CNCA vocal mety tegna lavitry za le hatoragna fa tegna za zay tsy mankalefako olo le tegna mahita idole anazy le tegna le tsy empoizy ohatra hoe anako footballeur nahita Messi na nahita je sais pas Cristiano Ronaldo ohatra na tegna fan ny Real tegna tsy amekitsigny fa j'étais là tegna te face à face te karaha tampoko amina raha jiaby comme si t'as rien dans ta tête tegna hoe tampoko amina raha jiaby na izy magnano misy CNCA te za minegna hoe ino mo igny
Mitsoko helo za dia samy nany présentation-nay teo zahay nery Léo nagnazava nihinazy nagnazava agnarana anazy parinafy te nagnambara agnarana anazy koa samy nagnambara agnarana anazy te zay dia zahava ny lokasiny zahava ny tsara it's good it's okay are you sure volaniko taminazy zany doko mbala movovolagna ny vavanahy taminazy are you sure yes doko yes it's good it's perfect izy ty za dia zavy te assistante azy nena hoe c'est bon izy efa lainay izy tô izy dia nena amin'izay koa izy assistante nazy koa mora novolagniny igny raso le moa mihitsy baka tiako tadidigny ambaranareo zaho hagnapetaka azy za taminazy izy izy tegna tsenao mbola niangavy tamin'ny chenché azy avy takeo hoe izy io za moa tsy mety za mametaka azy non izy za picture izy taminazy izy baka mbo fa henene tegna tsy de capable am'le teny anglais sady miaraka mibeko moi izy mivolagna avy picture izy iaho za nangala sary roa araiky fo nameny fa aroa izy efa hitanare flou igny nangala sary it's okay izy iaho za taminazy de Léo fite to defa nivolagna zaho izy Léo magnano maquillage non zaho tsy mila magnano maquillage fa de nenagna foka assistante nazy fite hoe tam Léo izy atao whatsappna tsy haiko zare nany koragniko zare sy Léo igny ndraiky efa tsy haiky aferan'igny tapren'igny angala nalainy vaiavy whatsapp Léo de anifasako message enao izy iara iao zany mbala zany edy raha vovolagna antegna ary io oaro antegna baka te metaka zy nieritreritregna no andirect agnano hino ipoera igny volo vita fa tsy tanteraka edy igny tegna fa niasa aloha tamy raha nicommandinjare igny fika vita izy igny nangala sary zare sy Léo lasa izy efite ciao bye see you losogny zare za igny efite nantotry nanjomoko tamy salle sy tamy sezin'ny Palm Beach teo nantotry teo ambory ranomaso latsaka nangorihoro nahita izy voka nikoragna aminazy raty sary nieritreretika tamin'ny androm-piainagna ana za mitandregny hiranjare sy masika igny sary nieritreritry hoe izy koragna aminahy fasafasy magnano igny hoe andro raiky mbo hangala volo vita ny tagnanaha sary nieritreretika azonareo ono za baka tsy de nasaiky nagnano publication koa zareo publication anazy juste nena hoe zare ni commande volo taminahy ao za de zao de nagnano livraison de nagnino de igny sary ni publier igny de re mo nagnano croûte commentaire tany afriagna izy epetany magnano zao za re magnotany izy igny mbo agnatiny emboriagna lehibe agnatiny saigna asanariany agno zaho volo heliny hoe hitany postisy tsy pare ou mety tsy tiano za mety mianaka izy miditra amy chambre anazy za atsipiny amy poubelle igny samby miala za ny tagnatiny saigna parina magname conseil za raha fa vita raha fa volana hazona raha vita ozy parina anana meny sary koa izy mety efa hitako nagnano effort maximum izy nitologno na hoe tagnananagnan'igny nangala sary mety efa igny effort farany vitany za igny manaka mbala tsy voamboatrako fogna saignenahy hoe oazalao za d'un côté za ravoravo de l'autre côté zegny za nieritreritry hoe tegna agnano le raha jiaby de c'est bon omby tamy chambre za igny koa zareo olo za na nandeha namonjy levinazy tamin'ny Villa Somaro nefa zay olo mipetraka ato tsy vita le raha comme guichet fermé ta za igny nandry tafandry afa maraindregny za maregny commentaire an'olo izy ta hoe tsy mety nangalagna sary tsy mety nagnanjao tsy mety nagnino tsisy raha mety natao azy te za vonandiniko hoe za dikan'izany za izy nagname sary igny you have a picture igny za tegna fa effort maximum manazy ziny za igny tagnaty saignana za vlog enahy moa fa izy efa voamboatrako montage de ny publieky vos pubs igny amizay igny commentaire anariary ena frase mety kazio sary koa publier hoe tora ni commandino za igny zany efa nieritreritry zigny efa nariany feky saigny anazy zany efa namboamboariko tagny hoe natsipiny amin'ny toilette tazy agny zigny za nariany eo zany nanoroanjare feko za mety tonga de fa mauvaise qualité ty tsy pare ty za tsy hagnano ty ariany
Afa za tam'le venazy igny. Zagny tany coucou madame Jazzy MC coiffure des îles. Igny baka nanampitambizaha mitomoagny. Za baka tanare bitomoagny tsy awako. Na tanare bora mitomoagny émotion dikoely tsy tagnany tsy awako. Yavadiny Jazzy MC teo. Izy zegny ahita zany galoko mitomoagny. Nampitambizaha na fa fiera mihegnina na fa magnanjao. Za nahita zigny napetany. Igny za dreadlock sana. Wazana harta masigny émotion na dikanzano za mochinariany zigny. Tezany za nahita chinariany. Tiany marigny izy nenagny it's good. Tiany marigny za. Teboka za ravoravo. Mahita za harem réseaux sociaux za. Mahita za harem réseaux sociaux za. Eto tsika we. Eto tsika fankahita tsara beno za. Hitako reo tsy tia za jiaby. Eto tsika fankahita za. Ary sana nefa nahe ma tsy volony dikoelo za ranko tam somarofo tany. Tofoko re am réseaux sociaux marigny. Fa renky isy ny volana zany za ko nagnany fo. Ary tofoko marigny za. Kombala toato tsy vita marigny. Tegna tsy vita. De igny amizay za nahita azy nagnany igny j'étais tegna ravoravo zany. Tegna mari aminare zany za tegna ravoravo. J'étais contente hoe napetany raha igny tsy nariany tsy noroagna. Mety mbala aminazy agny hambiny parce que 10:20 izy regny. Mety lera nisy tonga aminjareo agny za apetany sasany na magnino fa au moins izy ta Madagascar za. Au moins izy ta Madagascar za mbona apetany ny sasany. Et j'étais si contente pour moi. De igny izy nizaraiky aminareo. Moraly naha igny zany enfin zegny zigny tsy moraly ndraka. Ary za hitanareo dikoely magname moraly agnenazy mais dans le monde entier. Oui. Tsara mihitsy na magname moraly ny hegnina magnanigny. Tsara mihitsy tegna magname hoazy parce que regarde ce qui m'arrive là. Za va raha iagnako izy ke. Raha tsara nieritreretiko ny iagnako hoe un jour za commande anery chaîne CA raha karaha regny za tsara nieritreritry zany hoe monde entier oh. Regny baka fa le monde. Zare zany kombala agnatin'ny laza zany zare fa agnatin'ny monde entier ny laza. De mbony participe niaigny raha nagnandregny zegny antegna am Madagascar zay tsara niboaka teto niaigny raha nagnandregny regny zegny. J'ai aimé ça, tiako le raha de tegna hoe hitako zany lalagna ny coiffure anazy zegny magnanigny. Izy afaka tsy tia zigny na nipity nefa non. Nitiaviny, nitiany. Donc ravoravo za. De zany braniagnako nandritra n'izy igny, papizy igny niboaka agnatin'ny sary, afa izy vitany aminjay, zany izara aminareo hoe tegna napetany izy igny. Maro re manko nananina hitako aby izy regny. Izy ko leran'izy raha vavinareo ohatra za zeto izy ko hoe raha vavina nagnano zigny eky tsara commentaire anazy tsy nagnanigny na olo proche anazy eky tsara commentaire anazy tsy nagnanigny fa comme si za olo tsy hainare za olo tsy fa le raha nahagaga za fogna zegny hoe atsika samby gasy. Le izy efa tsy gasy. Izy tsy gasy. Izy zegny ndraiky izy koatra ta Mayotte tagny izy nagnarana igny na la Réunion tagny nisy mpagnano coiffure nagnano story time karaha natako zay atsika jiaby gasy zay are jiaby nagnano commentaire négatif hoe tsy maintsy ny félicité hoazy ohatra nisy olo zegny nagnano story time karaha natako hoe zany parcours natany nandrapa izy igny vitany anare mihitsy ndreo magnano nisy chance gava ia felevla la Réunion igny nagnanjao zany aby raha natany parcours natany effort natany navitanjigny fa nohony za gasy hitanare midradradradragna aketo isanandro matin midi soir sarotro aminare mihitsy zegny mba ho fiera amin'ny asa natantegna fa mila minenagna hoe anany dikoely raha tsy toetra anany dikoely manino na za olo tsara hitanare za olo tsy hainare za olo tsy ary pikoragna aminare afa hainare toetra ko raha tsy toetra magnino patati patata ana magnino hitako aby commentaire anazy fa za zay ko olo hafa raha tam monde tcheck sy ta Madagascar za jiaby nisy vaiavy zegny magnano coiffure magnanjao nagnano story time manazy teto izy nagnano volon'ery Shenshea na Nicki Minaj na zegny hoe anare jiaby nagnano bravo ma nisy chance zigny magnanjao zigny fa nohony izy antegna zany dikoely nahazo raha hampangengeny azy koa izy zegny oui za tsy maintsy mizara faliagnanahagna aminare oui za tsy maintsy fiera amin'ny asa natako bien sûr que oui
Farena faly rena tsy faly izy igny efa zah nagnano azy ary efa napetana izy igny tsisy raha commentaire anare magnova zany are nandeha mbola andeha anoratra inona anoratra gazety 1000 anareo eto tsy magnova igny efa raha nandalovana igny ça va rien changer du tout. Ça va rien changer. Ary fahaizana anagny tsy hifindra aminare velively na karakory. Fahaizana anagny tsy ala aminahana koa tsy za miala amin'ny donia ty. Ary mahay tsara vocalité ni azako parce que afa nisy raha hitako expérience niainako niaraka taminjare. Za zegny mangala expérience za mangala leçon za. Afa magnaniny koa fampitana voly za zay koa fa misy artiste na gasy na artiste gasy magnatona za du coup ele comment on va faire ça afa eky proposer aminazy ya misy voly ata magnanjao parce que nazavenjare aminaha amin'ny MP hoe mila ata magnanjao modèle zao novagna azy za zay miara-miasa amin'ny artiste gasy na ohatra gasy ohatra za marikitry za pafaka proposer que expérience niaignako on va faire ça ma chérie on va faire ça et c'est comme ça. Zambarakona za tsara ndel fabriquer loxa efa vita zany za fa zatra le mameta kizem tagny mais maintenant je sais afa he kizem njao e magnanjao fagnanovagna izy igny zao fagnanovagna azy ouais j'apprends za miezaka mianatra za izy nambarakona re del bébé manomboka niany za amin'ny Instagram ko dokely manomboka zay amin'ny Instagram za zay parce que zandra namparary fô za zare me demander donne-moi ton compte Instagram donc za misy compte Instagram fa za tsy ary pibra sary marbitry 2023 fa raha zany pibra tamin'ny Instagram mariavako tam 2023 ça 2024 donc je m'en souviens plus tany zany pibra tamin'ny Instagram nefa zany zare vous me demander raha amina to des fois ouais donne-moi ton compte Instagram donc wantsika jiaby magna salon de coiffure zay mbala eritreritry international andro raiky agny magnanova Instagram mariavako fa Facebook ntsika to afatsika 4 fois tiazy to les gens de l'extérieur ils ont rien à foutre de tout ça du Facebook et tout ça non za nanovako za publication aminareo mety tsy donc za publication na to parce que zare tsy misy alohany zay donc zare mandatsika raha akagny donc fialantsiny hoe nohony raha ty miexiste en Afrique zegny donc andatanjare raha ka fa zare dek sur Instagram mazany zaha manomboka maregny rehefa magnaraha Instagram ana fô anko sarina jiaby na 2e na 3e izy agny raha karakara zay zany aminjay zegny izy tiako igny zegny expérience niaignako pendant izy igny tagnatin'izany stress diable et tout ça c'est maintenant que je me suis libérée de tout ça c'est maintenant oui c'est bon ary aminay tsy ho vita raha mikasiky zegny oui tsy ho vita parce que izy efa igny forcé félicitations io tia regny jijy hafa non afaka mitandregny jijy hafa mandeha pazin'olo tia jijy agny ianao mihafa ato dia afa jijy raha tiako tantaraigny fô tantaraiky ato kofa tsy mety amina expérience raha magnanjany tsy mety amina koragnandraha magnanjany de mandehana pazin'olo mety aminagny fa tsy ato na mandeha commande jijy mipazenahagna akato ato dia zay raha tiako zaregny akato fogna ny zaraiky le raha tsy mety mipazenahagna tsy zaraiky de tsy zaraiky raha karakara zegny agny zegny le histoire de agny zany le raha tiako volagny amintsika jiaby efa regnitsika jiaby détail raha jiaby niaignako j'étais vraiment dans le panique fa agnatin'ny raha jiaby zegny nisy résultat tiako tagnatin'izy nisy résultat tiako niaigna agnatin'le raha ary maro tsika maro heky be olo mbo nagniry izy igny fa tsy chance na tsy voatery izy tsy chance na tamin'igny de fa tsy ho avy amina aza magnanjany fa tsy hainany amaregny afaka manay karaha za zao tsy anetretry egny izy tonga hitako tampoko taminahagna zegny raha jiaby fa za niezaka niaigna agnatin'ny zava-misy de maro be koa question nare mikasiky nanankory efa sujet hafa nanankory doko hely resaka vadin'olo nambidinao 3 millions d'ariary je sais pas 3 millions FMG matoa izy igny tsy nasiako resaka on est zahay izy igny mbola agnatin'ny procédure judiciaire zay mbola mandamin'izy igny agny de mbola miambigny valin'izy igny izy efa nambarako anareo igny hoe i raha mikasika asako za un peu mahasarotiny za de izy koa zay tsy amin'ny Facebook ato za mifagnazava amin'ny histoire koa fa mitouché be izy igny zegny tsy vitany histoire de Facebook non ça passe au-delà de tout ça de zay mbola agnatin'izy igny agny
leran'izy igny tegna enare raha agnatin'izany mbola fagnazavaka agny zaheo de leran'izy igny misy valiny avy agny miboaka tsy maintsy magnazavaka déjà nous deux on aime déjà les réseaux sociaux za tia réseaux sociaux izy tia réseaux sociaux de zay valiny miboaka avagny ambarako nareo eto hoe za no zavalinizy igny fa je peux pas vous dire ouais zo j'ai déjà expliqué les minimum raha nandalo fa izy igny moa nareo mila question directe be mamaly or nefa ça c'est pas sur les réseaux qu'on doit dire tout ça en fait de mbola miambigny valinigny atsika de mba anareo me-pose question hoe raha mikasiky izy igny je veux pas répondre ça ici sur les réseaux ouais zo fa zay fa za en personne j'ai déjà porté ma plainte là-bas agny zay fagnazava agny zay maharegniny marigny mikasiky azy hoe ino loatra le tegna tanjony zareo nagnanaovanjare raha jiaby igny de eo zay maharegny azy de za magnambara aminareo hoe zany fa afa hitahitanareo fogna ndraiky le raha nandalo tagny aminazy agny na aminahagna to raha karakara zay de zay izy les amis ouais une expérience avec Shenseia atanareo makoalela za c'est pas grave atanareo raha tsy fagnahy za c'est pas grave atanareo manio za c'est moi quoi c'est moi de vita izy igny bientôt jour 10h45 bientôt za fa tonga tana de merci beaucoup atsika jiaby za merci hoantsika nosy be je suis encore ici afaka mangala rendez-vous nareo Italy afaka anareo magnino anareo na Shenseia fa za mandray arifo za mbala zafo na za vintaly azy mbala tsikatsika fogna fa tout va bien zay désolé dukely fa tsy anao olo nivolagniko fa namako nivaliako igny non maya anareo nefa zatra magnano atakitaky magnany aminahagna des fois za mamaly igny tsy mety amin'olo tsy mety amin'olo de atao hoe za misy vava nefa anareo magnano attaque gratuitement karaha regny tsy de mety aminahagna fa izy atanareo ba vas-y sambeto za samby mahadigny ninaha zao le olo tegna aiky direct regny fa za mamaly za mamaly azy karaha misy olo zaty misy fiainagnan'olo haiky misy olo tsisy moneka tsisy sino ndraiky amy sida nazy jiaby mahafa ho faty agny olo avy aminay mandry tsara fa faty agny magnano miattaqué za partout amy réseau moi je m'en fous afaka na magnano attaque magnano zany tsy de iasako loha regny fa le ran'zay fankahitaka agny koa za mikoragna aminazy raha magnano zegny sy zegny les amis que histoire de moi et Shenseia tegna j'ai aimé quoi izy zegny mba heny zegny mba hitany zegny antegna nagnano effort maro navitagna le raha napetany zegny victoire anaka izy napetany izy igny tsisy vanjanenagna niasa alohan'izy soary any c'est la vérité tegna niasako loha marigny fa heureusement izy igny napetany tsisy sino is good tout va bien tohoko aventure magnaraka ino koa raha iagnany dokoely magnaraka tsy maintsy za raiky aminareo eto fô quelque za zegny efa matetiky magnano story time magnano vidéo fa zay expérience iaignako za raiky aminareo sur réseau eto fa tsy magnino za madigny fogna amy commentaire encore merci à tous mes fans izy ndraiky super fan anahakato nefa mahay zayo afa regny le magnano félicitation za matin midi soir mahita effort jiaby natako le nagnaraka za nanomboka za nampiasa fitaritra araiky jusque za tonga mbola tsy tonga amy tanjony tiako andianagna fa efa navita nandra zegny navita 2 pas hely zegny za rehefa mahay za fa ho an'le olo vohiditra abonné vaovao regny et tout ça regny zany ny mbola hitako tsy mahay za tsara fa le olo teraniko tamy voalohany jusqu'en farany de fa mahay za hoe mahay ezaka jiaby natako regny le misy magnano idole anahy nadiko le mitratro aminahy zay mavita mikoragna ana 4 heures de temps zay super fan anahy tsy mampanio za mizara expérience aminjareo mizara ino fa le olo vaovao le magnano attaque aminahy zy regny magnano attaque ka fa commence hitany super fan anakay le mahay za le nagnaraka za rango tamy voalohany regny le mamaly dokoely tsy nivolagna zany dokoely nagnanjao dokoely nagnanjao regny le mandeha miaro za agnatin'ny page quoi ary regny le olo vohiditry niany le mandeha magnameme vava za afa tsy za haiko mamaly azy hitako amy commentaire fa afa le olo mahay za
afa le olo tia za hoe non izy tsy nivolagna zany adoko hely tsy nagnano zany adoko hely nagnano zao adoko hoe regny le efa hitako mafiera be za parce que na tsy olo jiaby agnatin'ny page koa super fanako fa haiko misy mbo misy 30 000 karaha igny le olo niaraka taminahy rango voalohany 2021 jusqu'à tsika izy 2026 zare teo zare haiko zare misoutenir zaha mahita dingana jiaby natako on est ensemble quoi on est ensemble bala ho maro aventure iainantsika bientôt za mandeha Maurice zare ke aminareo eto koa karakory koa expérience iainako akagny formation tako akagny visée chaîne internationale izy fa vavana tao igny izy iny raha volovolagny magnano igny fa ja mahita zagnahary mahita avec effort et na ampiantsy kelikely c'est Dieu qui décide atsika olombelogno raha magnatanteraka lalagna fa vita fogna fa c'est lui izy fogna magnatanteraka raha jiaby de zay les amis ouais je suis contente hitanareo za hitanareo fa tsisy raha iasako loha j'ai vécu ça donc c'est bon pour moi za hely tsary ny voyage za hely tsary ny ala Madagascar za hely tsary nandeha ny voyager même à Mayotte nefa misy olo mipetraka France firy tagno mipetraka en Europe aux États-Unis tsary nahita izy tsary nangala sary niaraka aminazy magnano sary bivavaka ato amin'ny réseaux sociaux j'étais déjà Jamaïque nako fa ta Jamaïque ma iasan'olo lohany ino nagnino mo nako ta Jamaïque magnano gazety commentaire amaka j'étais da Jamaïque olo Jamaïque zegny maripangalatra maribagnanjeny hony maribagnanino magnino am commentaire zao miasa lohany nata Jamaïque ke nata Jamaïque ma nande nagnano ino nery Saint-Séa nery Mashika nery Webstartel nisy raha vitanamo j'étais au bas-quartier nagnino mo nako tam bas-quartier on s'en fout tiang le raha zaregny anazy mivandravandra amin'ny page naka zigny adignako baka agnarananao niany ko tsaroako ny volaniko teto parce que tsaroako tsara be le amin'izay commentaire nagnino mo nako vitagny zahay tsara ny ala ta Madagascar fa za nagnano commandiany volo ny feny ary narikitry azy ary mbala nagnotany any you have a picture mbala natany zany magnano mitreka les amis ciao merci beaucoup les amis bisous c'est Doukou Eli